Y na momento cu Aruba completo tabata celebra Dia di Rey, Gai Cora a canta trempan den Caya Grandi. Alrededor di dies or di meinta, brandweer mester a dirigi su mes cu maximo urgencia den Caya Grandi y edificio di Simply Shoes tabata saca huma for di dak. Na yegada e dos unidadnan mester a pensa rapido con pa yega mas cerca debi cu Caya Grandi for di tur angulo tabata stroba pa e trucknan grandi por yega cerca. Pues di tanto esfuerzo for di parti patras a logra yega mas pega cu e edificio cu por a cuminsa traha rapido riba e situacion. Ta korekto, ma ainda nos a haya un melding ku no tin un tienda den den Kaya Grandi na Kandela, hopi humo ta saliendo for dje. Nos a despachá di bia dos unidat pa bin tira un bista i en bèrdat den promé instante ta hopi hopi humo ta saliendo for di e lugá Simply Shoes. Anto binan nan a disidí di bai paden pa e wak kiko ta kiko ta pasando. Nan a drenta den e lugá banda dje ku ta sagar, nan a haya huma su, nan no por a haya nada mas. Drentando Simply Shoes. Nos no por a logra yega e di dos piso pasobra ta tin ta tin hopi huma, bo no ta logra nada, anto e e hopi kayente ta ta evitá pa hende por subi di e di dos piso. Ora nan a sali bèk nos a nos a bai hasi un un evaluashon tur nos a bai tèkele e kandela, anto einan e dak di Simply Shoes a kai aden. Anto e momento einanan ya e kandela a bini afó anto hopi el a krea hopi mas huma, pero na e momento tambe nos a disidí pa no bai paden den e lugá por e peliger ku e por kai den otro. Anto pa pa subi e dak di sun pa riba djele i manda e hoogwerker di tuma e ora di pa di riba dje pa nos por domina e kandela. Pero manera bo wak ainda ta bezig paso ta kere e deposito lo lo tin lo tin hopi produkto den djele i i e gasnan ku tin den e airco na riba e dak tampoko no ta yudando ku e kandela worde. Despues ku brandweer a terminá su trabou, e siguiente paso ta pa konstatá kiko por a okashoná e kondela. Alabes lo mester atendé ku seguro kiko ta e daño grandi, ya ku no a keda nada, nada mas di e dos edifisionan ku a haña mas daño. Mi ta kere ku e simple shoes ku sacar e daño ta konsiderabel. Mi ta kere kasi sigur e ta e ta ta full pèrdí. Esun pariba dje ku ta Birkenstock no si a sera ainda paso nos ta wak ku e daño lo por a sigui bai ariba pero nos nos ke wak tene einan tambe pa evitá di kousa daño na e Birkenstock no tin nada ei den. O e indikashon ta ku el a kuminsá ariba den e lugar di sapato. E ta net meimei di e lugar di sapato i e lugar di paña. Net net meimei einanan e kandela mas mas heavy tabata ta. E ta e ta mustra ku ta e daño nada kuminsá. No sa si dor di kiko a laga algu sentí òf por sòrte nada. E ta e ta e ta un bo bisa un bendishon si ku ta riba un dia liber ku ta niun hende den kaya niun hende den e tiendanan ku ku e koki a pasa niun niun daño personal di awor aki. Awor e proseso di investigashon lo kuminsá kana su kaminda legal pa kada doño di tienda ku a sufri daño di e kandela aki. I den otro.